өзгерді ме деген ба? WhatsApp-тан келді ғой. Әдемі? Айтқыз. Давай, давай. Саған қалай айтсам мекен ашығым. Шаршатады, аңсатады ғашығым. Жаным қалай тыныштасын жүрегім. Халім қалай алыстағы ғашығым. Өзгермеген шығар әлі өмірім. Әлі күнге суреттерім сенім. Тыныш ба өзі, тыныш ба өзі өмірің. Тыныш ба өзі, тыныш ба өзі өмірің. Өзгермеген шығар әлі өмірім. Әлі күнге суреттерім сенім. Tanish ba oze, tanish ba oze, tanish ba oze, tanish ba, tanish ba, mersiz gomele.